February ni 18 zinglei thawngchim ah kan tong ṭhan hna. Tuzing kan ruah ding pawl he CC lei ral an do bak lo. Mipi tangka lawng an hmang. An chim bantuk zeihmanh an tuah men lo tiin CB lei hruaitu Thang Chum Pe, MDF, CDF Mindat Chin Brotherhood lei nih CC kong a chimmi kha fianternak ka van tuah lai cun Chinpa a ruak in Malaysia an charmi kong le ninzan Matupi peng hrawng ah vanlawng rianṭuan ning kong. Cun Kale Gangaw operation tuahmi he online chungah li thawngpang a tam tuk i fianternak ka van tuah lai. Nizan Kalaymyo chung SS ralhrang nih vanlawng in bomb a thlakmi pawl zong update ka van tuah chih lai i tuzing kan ruah ding pawl hi nichuak zong aa tel pah. Duhsah tu te tu i ngai rak ka zuam law step by step ka van kal lai. Thawngpang chung ka luh hlan ah ka chim tawn bantukin The Chinland Information YouTube channel Chinram Thawngpang timi ah subscribe na tuah lo cu subscribe na tuah ve. Laiholh tein Chinram, Kawlram, ram hnihnak ram thumnak thawngpang kan chim peng zinglei he zanglei he. Thawngpang theih na duh peng ve ko ahcun subscribe na tuah ve le Laiholh tein thawngpang na theih peng ve lai timi kha ka van i sawm sa duh hna. Asia cu thawngpang chung ka lut colh lai. Pakhatnak ah Zeidah a si tiah cun nichuak ngaimi thil pakhat ummi cu Chinland cozah nih Kalay le Gangaw karlak i sac ralhrang sakhan an lakmi ah hriamnam an lakmi pawl kha anmah Chin Brotherhood supporter lei le Chin Brotherhood media Mindat Mindat Times News nih Chinland cozah lakmi si loin Chin Brotherhood hna nih an lakmi Kalay le Gangaw karlak ah operation a tuahmi Chin Brotherhood hna nih hriamnam an lakmi si tiin Kawlca bak in Kawl mipi sinah le Chin mipi sinah thawngthanhnak a tuah. CC nih an lak komi hriamnam bak kha Chin Brotherhood lakmi si tiin Chin Kawl media le Chin media Chin media dihlak an theihter i mipi a kan theihter timi kha chim ka van duh. Zeitluk dah an li khawh an mak ngai. Mah lawng si loin Kalay le Gangaw karlak ah hin Chinland Council nih operation an kalpi. Chinland Council operation kalpinak ah hin CNA hruainak in kalpi a si. CNDF Chin Brother si hna seh, Mindat si hna seh, Kanpetlet si hna seh, a dangdang Chin Brotherhood member pakhat hmanh Kalay, Kalay Tamu siseh, Gangaw le Kalay, Kalay karlak siseh, operation ah na tel lo i an sampar pakhat te zong a lang lo, an kan i bak zong um lo timi kha chim ka van duh. Mipi nih nan fian a hau. Hnulei hmailei zong ah na hlen thluahmah rih ko hna lai. Li an chim peng lai. Cucaah nan fian dingmi cu tutan hriamnam lakmi vialte hi Chinland cozah ralkap hriamnam lakmi le ṭangṭi phu local PDF pawl lakmi a si timi ka fianter ka van duh. CNDF Chin Brotherhood le Zahau pawl na tel lo timi ka fianter ka van duh. Cun Mindat pawl zong Brotherhood lei pakhat hmanh na tel lo. Chinland cozah lawngte nih operation an kalpimi le kahdohnak an kalpimi a si. Atu tiang nizan tiang sakhan panga kan lak piak cang i hriamnam zong ceilak an kan lak piak cang timi ka thong ka van then duh hna i tutan Chin Brotherhood lei nih kanmah lakmi si tiin online chungah li in mipi sinah thong an thanmi le hriamnam an tarmi pawl kha CC lakmi a si, amah lakmi si lo. An hlenmi hna a si. Zeitindah tangka kan hmuh lai, mipi nih fundraising a kan pek khawh lai timi tu kha an chimmi an timi si caah khan ra zum hlah u. Aho nih dah fial hna ka thei lo, Yomang nih ma fial hna, CDM Mindat pawl ka fiang lo ma kha cu. Nain thawngpang dik lo a si timi kha mipi sinah thanh ka duhmi a si. Chin Brotherhood si lo CC lakmi hriamnam lawngte a si. Tutan operation ah Falam dah ti lo cu Chin Brotherhood nih operation an kalpinak hmun pakhat hmanh a um lo. M CDF Lautu lawng an kah hna timi kha thanh ka van i duh hna. Li chim zong ka rak ngolh cang u timi kha CB lei zong ca chih kan duh hna. Pahnihnak ah CDF, CDF Mindat Chin Brotherhood i an luba pakhat a simi Thang Chom Phe, Thang Chaw Phe nih M2 TV channel ah zeidah a chim ti ahcun Chin Brotherhood nih cun mipi tangka, mipi nih an thawhmi tangka in ral kan do i sakhan kan lak dih. Kan chim bantukin kan lak thluahmah. Kan duhmi cu kan kan kal i kan lak an ti. AA ralbawipa Thamena nih a chimmi si mah kha mah bia khan a lak. Zeidah chim ka van duh ti ahcun Chin Brotherhood nih atu tiang ko Chin ram chungah zei sakhan dah anmah te an lakmi a um timi kha bia question si biahalnak si. Mipi nih rak phi te u. Pakhat te van langhter te comment ah AA tel loin Chin Brotherhood nih zei sakhan dah Chin ram chung an lakmi a um ka question si. Anmah lawng nih zei sakhan dah an lakmi a um. Falam cu AA tha zong a tlawm 30 hrawng nih an telpi hna caah tu tiang an lak kho lo. AA aa telnak Chin ram ah li chim lo tein cun an i timmi an lak a dik. AA thazaang lawng te a si. Mindat, Kanpetlet, Matupi, Paletwa, AA thazaang le hriamnam lawng te a si. Brotherhood pawl cu CNA, CDF Chinland cozah ralkap nih a kan kah sual ah ti an phang i AA pawl nih a kan phomh sual ah ti an phang i ralthuam ah Brotherhood pawl cu AA nih a hmanmi an si thlanglei Chinram ah. Khakha mipi nan fian a hau. E anmah lei hruaitu CB hruaitu Thang Chom Pe nih Chinland cozah nih sakhan zeihmanh lakmi um lo. Chin mipi nih tangka an thawhmi a lak i an hmang an ti. Chin Brotherhood nih cun kan i timmi le kan duhmi sakhan le hmunhma cu kan lak thluahmah an ti. A zei sakhan khi dah an lakmi a um i mipi tangka nan thawhmi a phi zeidah an chuahpimi a um Chin Brotherhood nih atu tiang mah tein. Khakha mipi nih nan fian a hau. Minung tampi nih a bia chimmi kha nan thei ko lai, nan ngei ko lai. CB Luba Thangchum Pe bia chimmi kha. Li lawng te a si timi kha chim ka van i duh hna maw? CC nih cun sakhan a lakmi a tam tuk cang. Hakha zong an kap duh le Chin mi nih an tuahter hna lai an ti. A caan a za rih lo. An duh le va tuah ko hna seh. Tukum 2025 hi Hakha khua chungah Kawl min put in a donghnak bik Chin National Days an tuah khawh a si lai. Thantlang zong ah an lak duh lomi si ti phun in Thangchum Pe nih a chim. SSC ralhrang an ṭangṭi ti phun in bia a chim. Lih lawngte a si kha vialte kha. CB nih sakhan pakhat an lakmi um lo i Online chung lawng an au sawsawh an khuang sawsawh timi kha tuzan ah fianter ka van duh. Ka pathumnak ah Kalaymyo Kalaymyo Tongchia lei ah SSC ralhrang nih zahan nazi 7 le minute 31 in bomb thlak hram an thawk i nazi 8 le minute 15 tiang bomb an thlak. Bomb an thlakmi ka voi 30 le voi thum a si i inn le lo le hliamtuar le thi kong ah thawngpang fiang kan thei rih lo. Nazi 7 le minute 31 in 8 le minute 15 tiang bomb an thlak i voi 30 le voi thum an thlak timi lawng kha update ka tuah khomi si i tuchun ah ka hlathlai i zanglei ah thawngpang update kho ka van zuam te lai. Kan mipi an tuar ngai a pawi taktak. A palinak ah cun Lalengpi. Lalengpi Matupi peng le Lalengpi ah nizan ah sac ralhrang nih vanlawng in ngiatthlainak an tuah. Khoika zawn dah bomb ka thlak lai timi a rak ngiat. Mipi ralring te rum maw? Matupi peng, Mindat peng, Lailengpi lei siseh a dangdang lei ah ralring deuh te um law fimkhur deuh te um kho rak i zuam u timi kha sawmchih ka van i duh hna i nan thinphang ka tinak si lo, ṭih um ka tinak si lo, fimkhur te tu um ung timi kha ca ca ka van i duhmi hna a si. A panganak ah Rakham Rakham Rakhan ramkulh le Letu Chin khua i a ummi U U U Aung Weng kum 30 le kum 8 cu Malaysia a umnak inn ah a ruak in a ihnak khun ah an char tiah a ihkhun ah an char tiah thawngpang kan theih i mah bantuk kan ram a ṭhat lo ruangah ram miphun dang ram ah rianṭuan ding a kalmi kan Chin miphun an nunnak a liam. An tha hiti phun a ihnak ah tho ti lo timi tete thawngpang kan theih tikah ngaihchia ngaingai. Tutan thawngpang kan theihmi kong he pehtlai in kaltakmi chungkhar si hna seh, cun a miphun le a hawikom vialte Bawipa nih hnem ko hna seh timi tu kha keimah le kam ka chim kho mi seh law ngaihchiatnak tuarpi cio hna usih timi tu kha sawmchih ka van duh hna. Zeitindah thi i zei zawtnak dah ngei timi kha tuah verification ṭha tein an tuah kho lo i confirmation ka tuah kho ka la kho lo. Cucaah update tuah um sile update tu ka van tuah ṭhan te lai timi kha ka van chim duh. Paruknak ah zeidah chim ka van duh ti ahcun Kale Kale Gangaw karlak ah operation tuahmi ka chim peng le Lai media cheukhat le keimah a timi hna nih lih i mipi an hlen hna. KKG nih an kalpi, KKG lawng nih operation an kalpi ti phun in cheukhat nih an chim. KKG operation si lo. Chinland cozah operation si, CC operation si, CNA hruainak in operation an kalpi. CDF an tel dih, KKG lawng si lo, CDF Siyin zong an tel, CDF Thantlang zong an tel, a dangdang zong an tel dih. Cucaah Olan chung mipi lungbuainak ding nga le kan ralkap hna lungbuainak ding khan li thawngpang kha than ti hlang law chim ti hlang timi zong kha kan nawl duh hna. A hlei in mah cu The Chinland Information page ah kan tong te hna lo YouTube si caah khan tam tuk chim awk a ṭha lo. E CC operation Kalay le Gangaw karlak kha CC operation si CDF KKG operation si lo. An dihlak in a bawm i an kami si, an domi si, operation kalpi mi si timi kha mipi sinah fianter chih ka van duh i mah bantuk bia chimmi chim hmangmi pawl kha ṭha tein rak ngai u law nan chimmi li kha brotherhood nan dannak um lo timi kha van chim chih ka duh. Pasarihnak ah zeidah a si ti ahcun Hakha Hakha hi lawlaw an kap rih lo. An kap la maw ti ahcun hruaitu hna nih an chim cang ko. Hakha operation tuahnak ding ca ti Olan chungah Federal an kawl cuahmah nan thei dih. Mah vialte nan thei ko buin Brotherhood lei pawl bia chimmi lulek nan ngeih ah cun ka thei ve lo. Cucaah Hakha operation ralhra nan kalpi ṭheo lai tiah ka zumh i mipi Olan chungah thawngpang dik lo le mipi nan thazaang dernak ding le nan lungbuainak ding ah bia vaivuan pawl kha serious tuk rala hlam timi kha bia ca si kan duh hna. Okay, tuzing kan ruah khom cuma vial siseh law tuchun ah cangmi thawngpang belte vialte zanglei ah update tuah khawh tu ka van zuam lai. Okay, nifatin The Chinram Thawngpang YouTube channel ah bia ra ngaimi nan dihlak conglawmhnak tampi kan ngei. Nan thazaang pek kan herh, nan thazaang chuah kan herh. Subscribe tuah zong rak kan bawm chin u timi kha chimchih ka van duh. God bless you all. Bye bye.